De qué seriái? De qué seriái sens vosautres? Un tròç de lenha carrejat pel riu, una pèira pel camin. De qué seriái sens vosautres? Embarrat dins l'escriure, sol a virar coma un presonièr dins sa gàbia. De qué seriái sens vosautres, que me balhatz la votz, que me balhatz lo buf, que tornamai me metètz al mond, que me butatz a viure? De qué seriái sens vòstra paraula, sens vòstres uòlhs, sens vòstre sentit? De qué seriái sens vosautres, perdut dins l'infèrn del mond e mai de ieu meteis, sens vòstre sorire, sens veire simplament espelir una flor? Donc, dins aquel poèma, i a lo títol de l'òbra, del libre de poèmas, que se ditz Per camins, Per camins, ò, e donc, ò, es un títol que ditz un pauc lo camin de vida, un pauc de Creissac, çò que li ten a còr. Ieu, çò que m'agrada fòrça dins aqueste libre es que, e quand òm legís Creissac en general, es que òm a pas, òm a l'impression d'ausir la votz d'un òme, es a dire, pas un òme qu'auriá cargat son vestit de poèta, mas un òme qu'auriá pas cargat de cap de vestit e que seriá aquí per nos dire sos dobtes, sos besonhs, sas ànsias tanben. Las femnas dins aquel camin de vida, me sembla, son importantas. En fach, çò que caracteriza l'escritura de Creissac es que es l'escritura d'un ieu, mas es un ieu qu'es indefectible d'un tu, de l'autre. E donc parla a qualqu'un totjorn, e donc per el, belèu, la poesia es aqueste camin que nos mena a l'autre. E donc l'autre pòt èsser un poèta, per exemple, una poèta, per exemple, s'adreça a la poetessa Etty Hillesum, e pòt èsser tanben la tèrra, perque me sembla que la tèrra per el es çò que nos demòra de nòstra identitat. I a tot una dicha, un discors dins Per camins sus la pèrda. Sus la pèrda, e me sembla que Creissac a lo coratge de dire aquela pèrda de la lenga, per exemple. E, mas la lenga, belèu qu'es dins la natura, dins la vinha, dins la tèrra, e belèu que tanben aquela tèrra nos parla dels mòrts, de los que son partits, mas tanben de los òmes d'autres còps. Alors, Joan-Pau Creissac es un poèta, qu'es tanben un editor, fa partit de la còla que se tracha de l'ostal d'edicion que se ditz Jorn, e es un vinhairon, es qualqu'un que trabalha la vinha, coma son paire, d'abans el, e demòra a Montpeirós, qu'es un vilatge a l'oèst de Montpelhièr. Dins sos libres, fa pròva de coratge e ditz las causas talas coma son. Es per aquò que me sembla qu'es important d'o legir. Ò, çò que me tòca, ieu, es l'intimitat de la paraula. Es a dire que, sabes que quand òm legís quicòm, de còps òm a l'impression qu'es una òbra que se pèrd un pauc dins la vida, dins la vida dels òmes, dins la vida de uèi. O alara òm a l'impression que l'autor se pèrd dins el meteis o dins lo problèma de la representacion. Sabi pas se tu as ensajat d'escriure, mas ieu ai ensajat e es quicòm que pòdi pas far perque, en fach, arribi pas d'anar a la font, sabes, d'anar a çò qu'es verai. E Creissac i vau drech, e aquò me sembla una capitada.